Pasti baru pulang tadarusan. Dia kan emang soleh. Ngapain lu pakai ngebelain Sintong, ha? Udah, lu semuanya diem. Gua pengen deketin Sintong. Loh, ini kok saf depan kosong sih? Emang kenapa? Pada kamu sholat di depan? Masya Allah, tuh ngapain bertiga-tigaan di belakang? Ini dengerin ya buat semua nih. Ada hadis mengatakan, khoirus supupu awaluha. Sebaik-baiknya saf atau barisan pada saat kita sholat adalah yang di depan. Dengerin dong, kata Pak Ustadz Somad tuh. Jangan di belakang, di depan. Tahu lu? Guru gua dulu pernah ngomong, kalau lu sholat barisannya paling depan, lu bisa dapat sapi. Nah. Kalau lu barisan yang kedua, lu paling dapat kambing. Nah, itu. Kalau lu barisan yang ketiga, lu bisa dapat ayam. Nah. Coba kalau barisan lu keempat dan seterusnya, palingan lu dapat ceker lu. Ha, jerasa lu dapat ceker. Jadi kalau kita mau dapat sapi, kita mesti di depan tuh. Nah, iya. Iya. Ya udah deh, gue juga depan, gue juga. Ah, dia main seruduk aja. Ajar. Kutu kupret, pindah. Anak kecil belakang, gue depan. Apa-apaan lo? Anak gue pada duluan di situ. Ngapain lo usir? Emang gue peduliin. Ayo, Peh, cepet, Peh. Udah, minggir, minggir, minggir semua. Ih, gue kirain siapa? Nggak taunya janda 4 bulan. Ngapain lo di sebelah gue? Hah? Hah? Ngapain? Sono, mau nyaingin gue lo? Iya, gue mundur. Cepet. Bawa. Mau ngapain sih di sebelah mpok juga? Ayo, Peh. Mak. Ya, Peh. Hah. Everybody, lu pada denger ya, empok-empok, adek-adek semuanya. Mulai ini malam, kagak boleh ada yang duduk di depan. Seterusnya selama terawih. Ngerti kagak? Ya, gitu. Apa-apaan lu? Baru datang udah mau duduk di depan. Lu kan datang belakangan. No, duduknya di belakang, dapat ceker ayam. Tapi Pok, safnya kan pas kosong. Ah, udah. Pokoknya ini di depan, khusus gue sama anak gue. Lu belakang, belakang, belakang. Waduh, telat ya, Nyong. Dasar anak laron, bego. Udah ketahuan orang mau sholat subuh segala, sahur-sahur. Udah insaf. Astagfirullahaladzim. Ini apa-apaan sih pada lari pontang-panting? Kayak diuber syaiton lu pada. Iya, Pak Ustadz. Kita ini emang lagi dikejar-kejar sama setan. Iya, Pak Ustadz, sama pocong, pocong. Kalau Pak Ustadz gak percaya, lihat aja loh, sono. Iya, Pak Ustadz. Dengerin nih ya. Bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh rahmat dan ampunan. Yang namanya setan-setan itu pada diborgolin. Nah, pintu neraka aja ditutup, tapi pintu sorga dibuka lebar-lebar. Jadi nggak mungkin yang namanya setan tuh kelayaban, nggak mungkin. Ih, Pak Ustadz mah, kalau Pak Ustadz kagak percaya, lihat aja sono sendiri. Alah, bilang aja pada penakut. Lu aja yang belum lihat, Tong. Udah deh, nggak usah ngomongin pocong-pocong ah. Jadi merinding gue. Mendingan pada ke musola sono, sholat subuh. Lagian udah mau imsak, pada mukul begituan aja. Udah cepetan sono. Ah, mau ngomong setannya takut lu. Belakang. Saya takut, saya takut. Saya takut. Oh iya, tas gue. Stop, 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 stop. No, lu lihat kagak? Mukenanya Polela ada di balai. Kita bikin pocong-pocongan ntar malam pakai mukenanya Polela. Nah, itu tugas lu buat ngambil tuh mukena Polela. Si bos ini gimana sih? Ini bulan puasa. Kita semua lagi pada puasa. Masa disuruh nyolong? Ya batal dong puasa. puasa, pintu neraka tuh ditutup. Nah, antu kesempatan kita buat nyolong mukenanya Polela gitu loh. Kan kagak dosa. Lagian lu puasa. Ya iyalah, ini kan bulan puasa, Bos. Alah, udah deh, mending gua aja deh. Ribut mulu aja lo. Ucuk. Mau kena gue? Ah. Maling! Maling! Tolong! Maling! Maling! Mana malingnya, Po? Bang Salim! Mana? Bang Salim! Lu tuh gimana sih? Lu kan kudunya jagain jiwa gue. Kenapa mau kena gue sampai hilang? Ya ilah, Po, galak banget sih. Ayo datang ke sini mau nolongin Po. Ah, kagak bisa. Gue kagak mau tahu. Pokoknya tuh mukena harus ketemu. Gue belinya mahal di Saudi Arabia. Cepat. Ya ilah, Po. Serampo dah, mau kena kek, mau kagak kek. Ah, emangnya bodyguard? Nggak mau tahu. Harus ketemu. Waduh, kurang ajar banget dah. Habis badan gua. Eh, anak kecil, minggir lu di belakang. Gue depan sama Ipe. Ih, si Po ini nggak adil banget sih. Sekali-sekali dong Siti di depan biar dapet sapi. Kagak ada sapi-sapian, minggir. Lo apaan sih, Lela? Pokoknya malam ini gue sama anak gue di depan. Terserah lu mau ngomong apa. Ngapain lu di depan? Mau pamer mukena baru lo? Terserah gue. Ya Allah, Po, malu dilihat orang. Lagian juga sholatnya udah mau dimulai. Tahu nih dari kemarin ngerebutin barisan depan sholat mulu. Lu mah sama aja ngerebutin pepesan kosong. Pret! Bekayu Nek, daripada ribut nengarep-nengarep. Semburi baik. Buri, minyak sih nengarep. Apa lu bura-buri, bura-buri? Kagak bisa. Gua udah lebih pengalaman. Bisa, bisa. Terus, ayo, Pe. Cepet, Pe. Emang enak lo, Tong. Dapatnya barisan belakang. Kagak kayak kita nih, dapatnya barisan depan. Makanya datang duluan. Dapat Iya, kambing deh lo. Untung tadi kita datang duluan. Oh iya dong. Ini bocah dari tadi ya ngomong mulu. Pentil jambu, bisik, diem, gader banget nih. Jangan ngomong aja, ntar gue bagel nih. Ada lo yang berisik, ganggu gue lagi husu aja lo. Gue ngajarin bocah supaya dia diem gitu. Hormatilah sebuah masjid. Astagfirullahaladzim. Ngasih tahu sih ngasih tahu. Jangan bacot lu tuh. Kayak beok lu. Jalak suren lu. Astagfirullahaladzim. Bau apa ya? Kayak kotoran kucing nih. Amin kali, Mas Abang. Ah, enak aja. Aduh, nyatet banget. Banget nih. Met, tuh, depan lu tuh, kotoran kucing. Lu buang deh. Bang Salim, Bang Salim bersihin, Bang Salim, Bang Salim pan marbot. Met, itu kan sajadah lo. Lu yang bersihin kenapa sih nyuruh orang? Iya deh. Baper gue. Sapi kagak dapet, tai kucing gue dapet. Belakin, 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 belakin. Tangan, tangan. Tentang. Pasti baru pulang tadarusan. Dia kan emang soleh. Ngapain lu pakai ngebelain Sintong, ha? Udah, lu semuanya diem. Gue pengen dideketin Sintong. Lu kok kagak diborgol sih? Oh, jangan-jangan lu kabur ya? Mau pulang apa enggak nih? Nantangin entong nih. Wah, bener-bener nih ya. Aduh, mantep bener tuh. Mau pulang apa enggak? Enggak mau pulang juga. Belum pulang juga nih. Tong pulangin deh, tong bantuin. Kayak kabur lah. Mama tolong. Mama.